Bourbún i 2004, so seo é an naoú bliain don féile bheith ar siúl. Do chuir Ray Yeates, a bhí mar stiúrthóir ar an Axis tráth dá raibh, tús leis an féile toisc go bhfuil pobal i mBaile Munna, pobal láidir a bhfuil Gaeilge acu agus i mBaile Átha Cliath i gcoitinne, agus an aidhm a raibh ag Ray agus atá againn ná réimse leathan imeachtaí a chur ar fáil le haghaidh gach aois agus gach cumas teanga. So bíonn roinnt de na léirithe dátheangach le go mbeidh siad inaimsithe dóibh siúd ná fuil ach cúpla focal acu b'fhéidir. Roinnt eile bíonn siad go huile is go hiomlán i nGaeilge. Agus bíonn daoine ag taisteal go Baile Munna chomh maith leis an phobal áitiúil a bheith ag freastal ar na himeachtaí seo le linn Bourbún chuile bliain. Is comh-léiriúchán idir Branar agus na Gombeens ná Spraoi. Tá an bheirt charachtar cosúil le páistí ó thaobh an cumarsáid eadarthu. Tá Miquel ina ina Chatalan so bíonn seisean ag caint Catalan agus Jonathan ag caint as Gaeilge agus bíonn siad in ann cumarsáid agus caint os cionn an teanga. Tá an dráma bunaithe ar teanga agus foghlaim agus cumarsáid agus tá sé an-pháistiúil agus mar sin tuigeann na páistí é go han-soiléir agus tuigeann siad an fuinneamh. Bíonn an bheirt ag troid, bíonn siad ag coinneáil a chuid dhá fhéin agus ansin dhá roinnt agus dhá spraoi leis. So tá sé an-pháistiúil agus an-intuigthe ag na páistí. Bíonn páistí thar a bheith idirghníomhach. Is iad na daoine fásta a bíonn níos ciúine agus níos cúthaile ach is iad na páistí bíonn siad ag béicigh amach na dathanna nó ag ag gáire le linn an le linn an léiriú nó fiú amháin ag tabhairt treoir dos na haisteoirí you know bris síos é nó mar sin so bíonn sé bíonn sé gleoite. Chomh maith leis sin tá ceol sa chaifé againn chuile lá, tá sé go huile is go hiomlán saor in aisce, tá taispeántas ealaíne againn agus tá an eolas ar fáil i mBéarla agus i nGaeilge le go mbeidh daoine in ann teacht ar an eolas. Tá pobal an-ghníomhach ó thaobh an Ghaeilge de i mBaile Munna agus ceapaim, Baineann sé leis an teanga, but baineann sé le imeachtaí d'ardchaighdeán a chur ar siúl, seachas rud a dhéanamh ar son an teanga amháin. Caithfidh caighdeán a bheith ag baint leis agus nuair atá an caighdeán ann, leanann an teanga, tuigeann daoine, baineann siad sult as. Agus ó thaobh imeachtaí cultúrtha de, tá sé ríthábhachtach dúinn in Axis go mbíonn réimse leathan ar fáil agus go mbíonn siad inaimsithe do chách.